jak peugah, teutimang HP gob telepon. Jadi, nyan ban suasana, meunyoe hana teuatasi jinoe peungangguran di Aceh. Dan ulôn yakin, that ulôn yakin, meunyoe piôh meunang, ureuëng nyang ba péng u Aceh nyoe akan meunanti keumeunangan tanyoe. Nyoe teugantung bak droeneuh, bék bak lôn. Sepakat droe peumeunang, sepakat droe piôh meunang, tanyoe duek di Banda Aceh, insya Allah. Investor awak ba péng akan tamong sidroe-sidroe. Kenapa kan? Awak ba péng phon teulat amanan. Nyoe hana aman, hana hati ba péng. Man tanyoe po biasa, po hasa hana keamanan. Tanyoe. Nyang keudua, kenyamanan. Hana perampok, hana peucopet. Pane tem.